Tšau, kallid Kuutaro kanali vaatajad, aitäh kõikidele peregrupi liikmetele, kes siis jätkuvalt toetavad kanalit, annavad motivatsiooni edaspidiseks. Vahepeal läks neid liikmeid siis nagu vähemaks. Nüüd paar liiget on jälle juurde tulnud, see on ainult positiivne. Kindlasti, kui teil on võimalus kanalit toetada ja tahate näha ka ilma reklaamideta videosid ja natukene paremini vaadatavaid videosid, siis mis on ühes tükis kõik tähtkujud, siis kindlasti liituge peregrupiga. Lisan siia videole selle ette ära, et kõik siis kindlasti vaadake, video all on kirjas, kuidas saate liituda peregrupiga. Ja üldplaanis vaatame siis, mida see nagu mai teine pool toob kõikidele 12 tähtkujule suhetes ja armastuses siis. Tšau kõikidele kaaludele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis on siin kaaludele tulemas suhetes ja armastuses lähitulevikus. Mis ai kaalud, aga teeb siin heaks väike päiksepoiss. No nii, see läks nüüd natuke pahasti. Mingi pakk kaart hüppas lihtsalt laua peale. Vaatame 3 kaarti veel lõpetuseks. Okei, väga hea. Okei, no nii, sobib. Nüüd läks küll hästi, kaalud. Aga alustame algul natukene kurvemate uudistega, sellepärast et esimese kaardina tuleb siit kaaludele välja müntide 5. Müntide 5 on natukene siuke vaesuse kaart või võib ta rääkida puudustundest, hüljatustundest, muidugi ka pettustest, valedest, vargustest, saladustest. Tasub kindlasti ettevaatlik olla, eriti siis rahaasjades, ei tasu siin pime silmi kedagi nagu usaldada. Petturil on liikvel justkui ütleb see kaart. Samas 5 võivad olla ka siuksed nagu mineviku energiad, et väga võimalik, et kellelgi oli siin siis kaaludel minevikus väga siuke negatiivne olukord, kus keegi siis pettis, valetas, varastas. Midagi võis olla seotud ka siis materiaalse teemaga müntide näol ja peale seda kohe siis välja anda siit natukene nukker karikate 4 ja karikate 4 on natukene siuke nagu negatiivse poole pealt just siis nagu siuke motivatsiooni puudumise kaart või natukene siuke solvumise kaart, võimaluste või valikute või inimeste vältimise nagu kaart. Samas tegelikult karikate 4 ei ole üldse nagu negatiivne kaart ja karikate 4 räägib mingist ühest väga heast võimalusest. Ja ta tegelikult ütleb, et kui te väldite kõiki võimalusi või pakkumisi, mis teie suunast tulevad, siis te võite nagu maha magada mingi väga hea pakkumise. Ehk ei tasu sinna olla liigselt nagu negatiivne, et isegi kui minevikus juhtus midagi halba, siis see ei tähenda nagu seda, et kõik nagu tuleviku olukorrad peaksid ka negatiivsed olema, et kui te niimoodi mõtlete, siis te just tõmbate endale ligi seda negatiivset energiat, et te peate just lahti laskma ja mõtlema, et järgmine tulemus on parem. Ja muidugi sellega siis 3. kaardina parandab asjad ära päiksekaart ja kui päiksekaart tuleb juba lugemises välja, siis väga halvasti ei saa, ma arvan, siin midagi minna, siis päiksekaart tähendab alati kõige positiivsemaid emotsioone, siukest võidukust ja rõõmutunnet. Et ta on ükskõik, mis suhetes väga hea kaart, sõprussidemed, töösidemed, armastussidemed, võib see igasugustes suhetes tähendada arenguid töösuhetes, mingit palgatõus, eks ju. Samas romantilistes suhetes võib see olla siuke kokkukolimise kaart, abielukaart, raseduse kaart, et see viljakus ja rasedus on kindlasti siin päiksekaardiga ka võimalik, et igal juhul tasub siin nagu edasi tegutseda, sest ma arvan, et on siin tulemas mingid lahendused või selgused ja mul on siin nagu väga suur tunne, et toimub siin siis ka kaalude jaoks väga suur eneseareng, sellepärast et teist rida alustab nüüd sauade rüütel. Ja sauade rüütel on siuke kütkestava kirgliku isiku kaart, et rüütlid tihti on nagu austajate kaardid, samas nad alati ei pea olema austajate kaardid. Kui see on siuke austaja kaart, siis on siin tugev seksuaalenergia, sellega natukene tasub ettevaatlik olla, et palju on siin nagu kirge, samas aktiivsus, loovus, aktiivsus võib näidata siin sportlikust, head välimust, eks ju, aga tugev seksuaalenergia. Samas see alati, ma ütlen, ei pea olema austaja kaart, et see võib ka tähendada seda, et te olete ise hästi energiline või peaksite olema rohkem aktiivsem, loovam, kasutama rohkem enda kirgliku poolt võib-olla ära, et igal juhul see kaart on siuke nagu tegutsemise kaart või väikeste riskide võtmise kaart ja julguse kaart, entusiasm võib-olla isegi, eks ju, et kui see on teie enda kaart, siis see kaart ütleb, et tegutsege ja te olete edukas, aga see võib ka tähendada seda, et väga järsku võib siis tekkida mingi uus austaja. Küll nüüd
aga teise kaardina on kaaludel siin väljas sauad 9 ja sauad 9 on siuke nagu ettevaatliku käitumise kaart ja mingiks olukorraks nagu valmisoleku kaart. Et see nagu negatiivse poole pealt natukene võib tekitada hirmu. Samas sauad 9 ei ole üldse negatiivne kaart, sest sauad 9 kõige rohkem räägib mineviku vigadest õppimisest. Ja sauad 9 põhimõtteliselt ütlebki siin, et ilmselt te olete õppinud siis enda mineviku vigadest ja kui teie ellu peaks tulema mingi muutus mingisse olukorda, sest sauad on hästi aktiivsed kaardid, liikuvad, muutuvad kaardid. See võib tähendada seda, et teie ellu tuleb mingi muutus, aga sauad 9 ütlebki, et kuna te olete õppinud enda mineviku vigadest, siis te teate juba, kuidas käituda ja te teate, kuhu suunas nagu liikuda. Ja see lõpetabki teie jaoks võib-olla ära ka mingi tsükli, sest 9 on siuksed nagu lõpuenergiad ja meil on aasta ka 2025, mis siis võib lõpetada ära paljud siuksed nagu tsüklid inimeste elus. Ja nagu ma ütlesin, võib see siin tähendada kellegi jaoks meeletut mingit enesearengut just selles suhtes ka, et te olete õppinud mineviku vigadest, sest siia sauad 9 teisele poole tuleb meil välja teise ritta sauade kuningas. Ehk siis meil on siin sauade rüütel ja sauade kuningas. Rüütlist peaks ju arenema välja kuningas ja sellepärast ka ennem ütlesin, et võivad siin kaalud teha läbi mingi meeletult suure enesearengu. Muidugi ei pruugi, eks ju, et jällegi võib siin olla hästi tugev siuke austaja partneri lähedase isiku energia. Jällegi sauadega hästi tugev siuke enesekindlus, karismaatilisus, kindlasti ka tugev seksuaalenergia. Jällegi sauad võivad näidata sportlikkust, head välimust, eks ju. Kütkestav kirglik austaja, keegi teeb siin läbi arengut, ma ei tea, kas teete läbi teie selle arengu või teeb läbi selle arengu teie austaja. Igal juhul päiksekaart oli siin ülemises reas nagu olemas, et peaks see pakkuma siis väga palju positiivseid emotsioone. Muidugi nüüd kuninga kaart, eks ju, see on meesenergia kaart, aga see võib ikkagi olla siis mõlema sugupoole kaart, sest meesenergiat on tegelikult mõlemal sugupoolel, nii nagu ka naisenergiat. Et ei ole siin midagi teha, võimalusi on siin mõlemal poolel. Ja lähme viimase rea juurde ja tuleb siit kaaludele esimese kaardina välja müntide 6. Ja müntide 6 on siuke võtmise ja andmise kaart ja võitmise ja kaotamise kaart, aga ikkagi siuke positiivne nagu raharingluse energia. Et ta kõige rohkem võib tähendada mingeid üllatusi või kingitusi või mingit palgatõusu, aga samas ta on hästi hea just siuke nagu võrdse võtmise ja andmise kaart. Et see kaart ütleb seda, et kui te ise nagu panustate mingisse olukorda, siis teisse panustatakse ka vastu, et just võrdselt, et nii palju kui teie panustatakse, panustab ka teine pool. Et väga hea siuke nagu energia ja võib see tähendada eriti head mingit töö või raha energiat. Ja siin nüüd tulebki välja, et esimest rida alustasime müntide 5-ga, aga kolmandat rida alustame müntide 6-ga. Ehk siis meil on 2 kõrvuti olevat samast mastist kaarti ja see peab tähendama selles aspektis arengut ja mündid on siis külluse, viljakuse, isegi raseduse energiakaardid, aga just siuke raha, materiaalne ja küllus, aga küllus on ka armastuse energia, eks ju, ja viljakus on ka siis võib tähendada rasedust, et võimalusi siin on ja tõesti keegi võib siin tulla välja siis mingist raskest mineviku nagu olukorrast. Ja nüüd eelviimase kaardina, on siin väljas siis ka kaalude jaoks keisri kaart. Ja keisri kaart räägib nüüd siis 100% mingist meesterahva energiast. Et kui siin kuningas ja rüütel võisid tähendada võib-olla mõlemat sugupoolt, siis keiser on nüüd 100% meesterahvas. See võib tähendada isa energiat. Isa võib siin kellegi elus ka mingit tähtsat rolli mängida. See võib olla ülemuse energia. See võib ka olla mingi vanem isik või siis hästi nagu tark isik. Keegi võib teile siin mingit head nõu nagu anda. Muidugi meesterahvastel on kindlasti võimalik endal saavutada siin siuke hästi stabiilne ja turvaline ja autoriteetne nagu energia. Samas naisterahvaste puhul võib see väga hästi tähendada ka siukest stabiilset ja turvalist austajat, partnerit, lähedast isikut. Et võimalusi jälle on ja võib see ka olla siuke nagu ülemuse energia. Et kuna siin on see müntide 5 ja müntide 6, mingi rahamateriaalne, mingi siuke võrdne võtmine, andmine, mingi areng, siis võib see ka olla siuke võimekas ülemuse nagu energia. Ja viimase kaardina tuleb siin kaaludele välja karikate 9. Päris palju on huvitaval kombel täna just seda kaarti tulnud viimaseks kaardiks tähtkujudele, mis on ülimalt positiivne, sest et karikate 9 on seksuaalse ja emotsionaalse rahulolu kaart ja kõige rohkem räägib see kaart nagu soovide või unistuste nagu täitumisest. Et see kaart ütlebki põhimõtteliselt seda, et keegi saab siin ülimalt õnnelik olla enda olukorra üle, just kui selles olukorras inimene tunneb siis, et tema unistus või soov on täitunud. Ja see on natukene isegi siuke üleoleva rahulolu kaart, et ülimalt hea energia, ma ei tea,
võib-olla siin selle sauade ja seksuaalenergiaga natukene tasub ettevaatlik olla, aga noh, jällegi, kuna on karikate 9 juba väljas ja kuna on päike väljas, siis just see päike eriti, et ei saa siin midagi halvasti minna ja pigem ootaksin positiivseid lahendusi ja edukaid, võidukaid uusi otsuseid teie jaoks kaalud. Aga see oli siis selleks korraks teie video suhted armastus, kindlasti visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida siis ka Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas.